Da ni wedi bod yn mynd o gwmpas Cymru, llawer Chris Coleman a fi'n siarad gyda y cefnogwyr yn gyffredinol a chi'n gallu mynd i rai ardaloedd lle Porthmadog a Chynarfon ac yn y blaen a môr o Gymraeg yn cael ei siarad. Ac eto da chi'n mynd i ardaloedd wrth gwrs lle prin iawn fod yr iaith yn cael ei siarad. Ac eto yr argraff da ni'n cael ydy pryn oed chi'n siarad Saesneg neu Gymraeg mewn Gymru yn y diwedd. Mae'r ymateb wedi bod yn bositif. Dwi'n credu bod yna falchder fod ni yn ceisio dangos rhyw fath o anwahanrwydd ac yn falchion yn Cymreigtod a phwy da ni'n ei gynrychioli. A dwi'n credu fod yr ymateb wedi bod yn bositif iawn a gan lawer o gefnogwyr i gyd yn dweud dyfaru fod fi'n wedi dysgu Cymraeg yn yr ysgol neu siarad Cymraeg yn yr ysgol. Felly dwi'n credu fod wedi codi ymwybyddiaeth ymysg cefnogwyr hefyd a pawb yn gallu dweud diolch. Pawb yn gwybod wedi ystyr diolch. Dwi'n credu fel pethau bach syml fel ne, bod chi'n mynd gwthio rhywbeth lawr corn gwrdd o rwy'n a dweud mae rai chi neu hyn, mae rai chi neu llall. Jyst fod o'n ymddangos, dim ffys, a mae pawb jyst yn ei dderbyn o. Dwi'n credu yn ystod yr ymgyrch diwetha mae i gyrraedd y rowndiau terfynol yn Ffrainc fod yna elfen o gydweithio rhwng y chwaraewyr a'r cefnogwyr creu'r undod yma trwy greu ymwybyddiaeth o Gymreigtod a hefyd o ddefnyddio'r iaith Gymraeg. Cofio beth ddigwyddodd yn erbyn Gwlad Belg gyda phawb yn canu'r anthem ar ôl 70 o funudau. Defnyddio'r Gymraeg yn gwbl naturiol mewn cynadleddau'r wasg, yn yn hysbysebu ni yn y stadiwm, yn y rhaglenni ni, yn yn cylchgronau ni fel y llais. Ac wrth gwrs penllanw'r cyfan y neges syml ond hynod effeithiol a chri. Diolch i'r cefnogwyr ac i bawb ar ddiwedd y gêm yn erbyn Andorra. Ac mi fydd yna gyfle i atgyfnerthu hynny dwi'n credu yn y rowndiau terfynol yn Ffrainc yn yr haf pan fydd y Gymraeg yn cael ei defnyddio gwbl naturiol ochr yn ochr a ieithoedd fel Sbaeneg, Ffrangeg a'r Eidaleg a dwi'n credu beth mae'n neud ydy dangos fod yr iaith Gymraeg yn iaith fodern ac yn iaith fyw. A rhaid cofio rhyw 2-3 blynedd yn ôl, do'n am llawer o gefnogwyr y tu ôl i'r tîm fel petai yn y gemau beth bynnag a'r chwaraewyr yn teimlo hynny. A'r neges oedden ni'n ceisio i gyfleu iddyn nhw fod o'n bwysig fod partneriaeth yn gweithio y ddau ffordd mewn ffordd. Fod nhw'n dangos balchder dros chwarae dros ei gwlad a fydde'r cefnogwyr prynau o'n nhw'n ennill colli neu gemau cyfartal yn gwerthfawrogi hynny. Ethon ni ati i pen oedd y garfan gyda'i gilydd i goffhau digwyddiadau oedd yn berthnasol i hanes Cymru. Senghennydd y Trychineb yn Senghennydd, Capel Celyn ac yn y blaen. A hefyd ethon ni draw i Langemak bore ar ôl ni chwarae erbyn Gwlad Belg, rhyw 19 mis yn ôl. A bedd Hedd Wyn, adrodd yr hanes ac yn y blaen. A dwi'n credu oedd o'n taro deuddag gyda'r chwaraewyr. A dangos i lawer ohonyn nhw, achos rhaid gofio mae chwarae oedd i cartre yn Lloegr. Rhai o'n nhw hyd yn oed heb gael ei magu yng Nghymru. Felly, yn ceisio dangos a chyfleifo ni yn wlad gwahanol, fod yna hanes gwahanol, a chreu ymwybyddiaeth o hynny. A dwi'n credu fod wedi taro deuddag gyda'r garfan yn gyffredinol.